Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí aziyar video ibá influencer babode. Tuáñra ze somajor mazé táko, ze fuañijja ókkole fuañijja goró, ze elakar mazé táko, zaga yíanor asór yían tuáñrattú foribó, tuáñr life or mazé effect foribó. Zendilla niki tuáñra aziya só, Ronaldo honó uggwá musolman no, aziya kintu dua hondilla gorí maigge, engori dua maigge. Zendilla niki añára musolman dormor mazé, añára musolman ókkole magi, endilla gorí Ronaldo ye ki goijjé? Munajat ulafan gorí dua maigge. Kiyólla en hoilé, Ronaldo ehón táke de Saudi Arabor mazé. Tóile Saudi Arabor asór yían Ronaldo zindigir mazé ki goré? Effect goijjé. Aró tuáñra deikkó né, Ronaldo ye beci assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu hoó, ar endilla Eid Mubarek hoó, nizor zubanottún original voice loiyóre hoó. Ei ziyanottú saiyóre añára kessú ibrot hásil gorí no fari né? Añára aijja kolma foijjé musolman, musolmanor feçottú ói baade añárattú golla honó effect no goré. Añára yián bábi sai né?